Ni wedi cael y pwdin i ni blasu fe to achos i ni'n aros yn eiddgar am ryw saws bach, neu sos fel sy'n ni'n gweud. Neu sos. Neu sos fel sy'n ti'n gweud. Os ti'n posh. Ie, Alun yn posh. So ie, beth yw, wel, ti'n eisiau gofyn, beth yw'r sos, ond ni'n draddodiadol. Ie, un traddodiadol, saws brandy fi'n neud fan hyn. Ach, dwi'n lot o bobl ddim yn neud y saws hyn. Maen nhw'n cael hifen, neu maen nhw'n cael cwstad. O, fi'n neud fi'n joio. Wel, na'r peth. Fi'n joio fe'n misiona, pan mae bach o bwdin dal ar ôl am ryw... Ie, na ti. Bwdin Nadolig. Bwdin Nadolig, ie. Felly, mae dy fi menyn fan hyn heb halen, 25 gram o fenyn heb halen, wedi toddi fe, at hwnna 25 gram o flawd corn. Nawr, gweli di lot o reseitiau gyda blawd plaen, mae hwnna'n iawn. Am ryw reswm, yn teulu ni'n defnyddio cornflour. Ie, beth yw'r gwaniaeth e? Wel, mae fe fod, wel, mae fe'n ddi-gluten i ddechrau, so mae hwnna'n help. A wedyn ni, mae fe fod wneud pwdin bach mwy llyfn. So bach yn wahanol, achos fel ti'n gweld nawr, fi'n ychwanegu'r llaeth fan hyn, so mae eisiau bod eitha cloi. Llaeth arferol? Ie, llaeth llawn. Llawn? Ie, gallai di ddefnyddio, bach llai o llaeth a bach o hifen i wneud e bach mwy cyfoethog os ti moyn. So fi'n mynd i newid i wisg, os fi'n trial wneud hwn yn gloi i ddangos. Amser arferol, sy'n ni'n gweud, real time. Ond os yw e'n mynd a lwmp, os yw e'n mynd a lwmp, sbwch a panico, na gyd sy'n eisiau gwneud yw roi fe trwy'r dill, trwy sif. A chi'n cael gwared o lwmps. Ar ôl ti'n neud y cyn o Nadolig, ti'n eisiau panico ar gyfer y pwding? Na. Mae dy fi hwn fan hyn, mae hwn yn barod, wedi tewhau, felly nawr fi'n ychwanegu bach o siwgr i felysu fe. Mae lan i chi faint chi moyn, 25 gram fel arfer, 30 gram rhywbeth fel as, mi eisiau lot, llwy fwrdd falle, go lew. A wedyn ni, fel i chi pa, beth ti'n moyn, brandy neu rym? Awn ni bach o brandy? Ie, galwad da. Felly, so dyma ni, troi'r gres off. Dwi'n licio einwedig y barti, mae hwnna'n un bach da. A mae hwnna'n ateb di gwestiwn di, ydw dwi'n licio sos. O, good, falle. Ond dwi'n licio ffrwytho di sychu, dyna'r broblem. O, wel, na ni. Mae Nerys yn arfer na. Na ni bach to. Ond ti ddim, mae lot o bobl fel ti hefyd, y pwdin Nadolig fel, ni'n gwybod, felly... Ie, felly, mae hwnna'n barod. Ni'n cynrychioli'r bobl fan hyn. Ydyn, y werin. Os chi moyn neud o flan llaw, fyddwn ni'n rhoi cling ffilm drosto fe, a mae hwnna'n help fel bod crôn ddim yn dod ar ei benne. Reit, Mari, fi'n mynd i baso hwn nawr. Iei. Dyna ni? Ie, na gyd. Mae fe mor rwydd yna. Un peth arall, fi'n mynd i ddangos chi, sef menyn brandy butter neu rum butter neu rhywbeth. Bach o'r sos? Na i gael bach o'r sos. Felly, yn y fowlen fan hyn, mae 'da fi 125 gram eto o fenyn heb halen. A wedyn ni 65 gram o sugar icing a 65 gram o sugar brown golau muscovado. A mae jyst eisiau chwirlio hwnna i gyd gyda gilydd tan bod e'n weddol ysgafn a wedi cyfuno i gyd. Hyfryd, Nerys. Mae'r pwdin yna eitha ysgafn, ddim yn drwm. A hefyd, yn anffodus, nes i fe dechrau'r wythnos, so diw'n mynd i cael amser i aeddfedu. O na, war y teg. Mwy o gnau, sa'n person sy'n keen ar gnau yn y hwdyn, ond mae hwn digon ffein. O ti sôn, neud i fita fo mis Ionawr, pa mor hir mae pwdin Nadolig yn para? O, blwyddyn, bydda i'n bita pwdin nes i flwyddyn yn ôl. Oedd un dy fi o blaen, o'n i ddim di... O'n i wedi cael 2 rhyw flwyddyn, achos oedd Maggie na fy neud rei, oedd mam na fy neud rei. A fi siŵr oedd un dyn ni, wedys i, sy'n siap pwding yn ei blwyddyn mam ein da fi yslynnau. A oedd e'n fendigedig. Ie. Y dar blasu ni peth, O, well os rhywbeth. Odi, mae'n hyfryd. Sori, at hwn, ar mwyn y menyn, fi wedi ychwanegu bach o ddŵr berwedig. A wedyn ni, dal i chwrlif, a mae hwnna'n mynd i wneud y bach mwy llyfn, bach mwy ysgafn. A wedyn ni ychwanegwch, os ydych chi'n moyn rym, brandy, neu beth bynnag chi moyn. Rhywbeth gallwch chi wneud o flan llaw, mae'r menyn dy fi fan hyn, roi fe mewn papur gwrthau fan hyn, rolio fo ran, roi fe yn y rewgell neu'r oergell. O, Nerys. Hyfryd, Nerys, gwych. Na fe te, mae'r Nadolig wedi dechrau ar pnawn dabais. O, wedi, mewn steil.